Yeah. Bumboclaat. A four time mi try mek di bloodclaat video from morning. Somebody step in or something. Something. Alright, yuh a gwaan now. Likkle Ethiopia Strains. Spliff Talk again, and we a bloodclaat present. Right? What is that one? Scott. From Big Boss and a nigga. We have connect all bout, man. But mi first, mi haffi like di page. And share di video. And subscribe to di page, yuh see it, and loud up di thing, mek di people dem hear wah a gwaan do it. Scott, mi tell yuh, mi big general and Orange, big up, big up Scott. Yuh our next partner inna di crime. Big up yuhself, yuh see it. Dem man dem mek di thing happen. We get di best kush dem from Orange. Boss Bucks. Well, this week di boss dem seh dem mix legendary kush with Gorilla Glue. Cross di two strain together. Yuh know, so di only herbs are di only thing inna weh we deh use. But when dem seh when dem cross it, and no chemical reaction, and people need to learn this. If it come a likkle Ethiopia, come buy di kush dem. Inna Salma Square we deh. Like, share and subscribe to di page too. Oh, yuh cross herbs now. Nuff people don't know if people know how to cross herbs. And this is what we a talk about. We a present here. Mi don't know if nuff people know how to cross herbs, but it's simple. I don't know chemical nothing. Yuh nuh hear about cross this and cross that. A just legendary kush plant with Gorilla Glue. And yuh left di male plant, and di male plant pollinate di female plant. So yuh pull out di male legendary and left di male and female Gorilla Glue, and mek di male Gorilla Glue pollinate di female legendary. And yuh get a cross pollination, and get a hybrid, yuh call it. So yuh get yuh own strain. After yuh plant back dat seed dem couple time, two or three time. No man, three or four time. Yuh start find seh yuh start come back with similarities. Yuh create one strain by di other type procedure fi create a strain. And no chemical, no this or this strain and dat, di kind of territory and some big bumboclaat word that we don't understand. Dat nuh involve in herb. So mi nuh waan get di thing misunderstand. Then even di herbs that we deh hear, dem come from America and England. And back inna di 80s, when time we deh a Jamaica, we don't understand herbs, and we got sinsemilla, and we got all kind of herbs. We got sinsemilla, we have lamb's bread. Di man dem fly come yah and tek di seed. And him fly go India and him get fi dem herbs down deh, and him fly go Australia. Look up him, man, dem all video it, yuh know. YouTube, him name Herbs, him name Strain Hunters. Dem di man deh grow and thief di seed dem, watch dem, Strain Hunters. And dem go back and dem cross pollinate dem together and dem create wedding cake and dem Girl Scout cookie and dem Bruce Banner. A just who create di, give him name. 'Cause my boy done so create a new strain now, we go call it Likkle Ethiopia. Aye. Likkle Ethiopia, not remember why I say this one. We still a discuss di name, man, but we a create our own strain. We a mix Girl Scout cookie and Sour Tangie, white top. Fuck up dem. Yeah, so nobody know chemical reaction inna crossing di herbs. So if yuh sample di herbs dem, nuh afraid fi sample dem. A natural thing dem. Yuh can do it. Just some herbs dem stronger inna THC content than some. So if yuh nuh smoke, tek time, build some baby spliff and tek two pull and feel di effect before yuh smoke di whole spliff. 'Cause ganja nuh joke business, yuh haffi have high meditation. Bun ganja, and a side spliff. And mi fuck up already, mi head all hot, mi a try mi video fi mi, mi a build a next spliff now. So this a legendary Gorilla Glue. We have a likkle Ethiopian, yuh can come through. Pick up yuh kush. And we have Senti Best too. African Pine. And white is a mi use today. Frost already and mi waan fuck up. See deh? Mi done all pass through and do one something. So yuh know seh yuh haffi stun up. So we light up and see what it taste like. Legendary Gorilla Glue. Yeah, man. Fi wi something, man. Legendary Gorilla Glue. One thing I want to remind the people, we cut out the bun inna the herbs. Yuh haffi use the herbs. The herbs a the quickest thing fi drop yuh inna one meditative state. Cannabis a the quickest thing. That's why dem tek it from mi. And remember, meditation yuh need. Go inna yuh mindset. 'Cause yuh mind yuh go use fi talk to the universe. Yuh mouth don't go talk to mi. And the rest a pussy dem round yuh. Yuh mind a weh yuh use fi talk to the universe. Yuh use yuh mouth fi talk to yuh bredren dem and yuh bredda and yuh sister and all God. But the mind is what yuh need fi connect with the universe. Yuh sit down and bun a nice bumboclaat Legendary Gorilla Glue and focus pon yuh dreams and aspirations, things weh yuh desire fi happen to yuh inna life. Nuh bother think bout the things weh yuh nuh want fi happen. Think bout the things weh yuh want fi happen. And smoke yuh spliff. Use the herbs. Don't bun the herbs. Little Ethiopia wid yuh Salt Mash Square. Pick up yuh kush. Legendary Gorilla Glue. Deh yah now. Right now, if yuh come in and tell mi seh yuh watch the video pon YouTube and yuh like it, gi a spliff. That's my buzz. Check mi, Little Ethiopia.